Rufero, siempre les estoy diciendo que una de las excusas para nosotros con nuestra compañía entrar es por reparación. Nos llamaron por esta fecha. ¿Cuánto se puede cobrar por esta fecha? $750 más o menos. Pero miren que me encontré. Qué chulada, qué hermosura. Señor Ruferos, si estás empezando en el roofing, déjame que te enseñe cómo llegar a esos trabajos a base de reparación. Pero miren nada más. Miren nada más, pelotazos por todos lados. Esto es granizo. Así que, ¿qué se hizo? ¿Qué creen ustedes? Se hizo el reclamo y miren y escuchen también. Sí, No. así como lo ven, ya se hizo el reclamo, ya se firmó y vamos a esperar la cita del ajustador. Así que si quieres aprender, mándame un mensaje.